Ettún Nur Fattorkilare hoódde, gom gorí añár hotá ekkána gorí fúni sai, añí ki hoóidde yían. Tuáñrattú añár loi toklif ki? Eteraz ki? Perecani ki? Gunda cúndare kemottu duñraidde yían tuáñrattú bicí toklif ódde né? Dóra foredde inor foto ókkol nili aiyédde né, honnúa honnúa dóra foredde yían? Ín honnúa manúic ín? Tuáñra taráre kiyólla kabar dito soódde? Kiyólla tuáñra taráre kabar dito soódde tuáñra? Ín manúic ki firista, firista niki dóra foredde hín? Uggúa añáre bekusúror lis do sai tuñí, hé dun giya óile. Bekusúr honnúa honnúa bana añáre nam loi lis loi do tuñí añáre. Honnúa bekusúr de yían. Kemor mazé operecon or háraf manúic dóra forer, tuáñrattú bicí toklif ói zargói. Kiyólla? Tuáñra ki añárar maincóre cánti tákte dito no soódde né? Kemor mazé de asé háraf manúic no tákile, yían tuáñrattú toklif ódde kiyólla tuáñrattú yían? Háre sáat dodde tuáñra? Háre sáat dodde? Añí tuáñra fassán sual gorí. Kemor mazé manúic mare né no marer? Ya dóra foredde ín asól manúic óine no? Kemor mazé asé mafiya geng asé né nái? Kemor mazé asé yaba ham soler né no soler? Kemor mazé asé zobordosti de asé dam hom diyére de asé racon kine né no kiner? Maincóre fidiyóre thiañ lone no lone? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattorkilla. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé barbar, barbar thok ódde ziyán, dúka hoódde ziyán, yíanor zimmadar tuñí nize. Uggúa maincé ekkána goríyoré bála hotá hoilé, hítare haçiyoré hoillagán hábai di felaibá. Héndilla normal hoilla, low quality r hoilla yían tuñí noraikká. Tuáñr holizar ekkána goríyoré dam baró. Holizar dam zettót baráiba, zaré fa taré haçi zettót hábai nofelaibá. Ekká gom hotá hoibó de ítareyó hoilla haçi hábaiba de, híyan zettót nogoríba, hoillar dam zettót ekká barái felaibá, dekíba de tuñí oinno maincór dóil tuáñró cántit fori zoórgoi. Cánti aramot uzu muk diyó zoór. Dha na re na re na re na re, dha re ra dha dha dha. Ibá óilde aziyar trailer. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decór háñti. Házar házar bosór óite añára Arkan decót táki. Mura fera haçi siri añára Arkan azad gorí. Mura fera haçi siri Arkan decót bosót gorí. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decór háñti. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decór baci. Házar házar bosór óite añára Arkan decót táki. Iín óiye de aziyar slogan. Cúruttí foila, ziyán ók, onorá giyat góli, netot góli, like, share hámaká diba. Kiyá hoi fare né? Ziín hotábattára soler, iínor mazé oinno uggúa báiyoré éçe zon, ar like fon, onorá ekká ekká share fon, iín bicí zorurot, kiyá hoi fare né? Video hotá iín hora ziyán ór yían video WhatsApp ot bicí sola fore de no, YouTube ot bicí sola fore de. Ziyán hotá faida bicí ór hotá loiyóre, yían WhatsApp ot solattí faro, YouTube or mazé views bicí ówa fore de, yíanor mazé faida de. Baki raká ikká bicí nozai, aziyar hotá añár eçe Abdur Rocid sábe fañssán question di feçaiyé. Fañssán question goijjé. E fañssán question bóle añí ibáre juab ditam. Ó Abdur Rocid sáb, tuñí age ziín 2012-ot, 11-ot, 15-ot, 16-ot, 20 ziín goijjó, híinor honó añárar honó bái giya nái, añárattú híin loiyóre honó baza nái. Ziín goríba gorógoi. Mohibullah moronor baade, Mohibullah sáb moronor baade, tuñí ekkán video tuilló 7.5 minit, 7 minit foijjonto, yíanor mazé tuñí ziín hoiyó, añára yían loi baza dei. Baki bóli ham gorír, koumor hókolla bóli ham gorír. Koumoré ze zulum goré tarár hélaf añára tíaiyum. Incá Allahu taala añára kemore fak goijjum. Tuáñra eda asé, tuáñrattú foicá óile hodún óibo tuáñrattú foicá. Tuáñra zeén niki eda asé fulic fiyada ókkolore eda asé thiañ diyóre tuáñra basi faror, tuáñra basi nofaribár. No, tuáñra thiañ hine tuáñrare ham nodibo, tuáñra zetto boro ofisarore thiañ diba dogói. Añí ze kiliyar gorí hoidde ze koumor muúntu. Kiliyar gorí hoidde tuáñrare koumor muúntu nái. No, Allaye héddur konfidens añáre diyé de Allah buli hoidde. Tuáñra totali basi nofaribá. No, tuáñra kemor bútottún zendilla zoldi faro, zendilla zoldi faro, héndilla gorí neri zogói. Kemor Kintu tuñí sóiyi goijjó na sóiyi goijjó bái, añára maincór fisé ká foittám. Tuáñttú héen ladde, tuñí hoódde ki, kemor mazé manúic gunda canda dóredde híinor, híin dóille tuáñra keéngoríyoré ítararé kabar dóren hoódde, gundar dóilla adde né Ruáingar fuain. Ruáingar maiye biyaiyé dé, gunda biyaiyé dé né, tuáñre gunda biyaiyé dé né tuáñr maiye. Endilla de noó bái. Tuáñre gunda biyaiyé dé né ki? Ítarar maiye ítararé gunda biyaiyé dé né, gunda biyaiyé dé noó. Hók tuadde híte gunda ói zargói dé. Añár hókkan añáre deén hoilé nodilé gunda ói zagói dé. Ar tuáñr mon mozin noóile híte tuáñlla gunda. Duniya gura endilla, fua foijjonto, baf foijjonto. Mon mozin noó niki fua íte gunda. Héinla ladde tuáñtti. Toi añára tuáñr hotá loiyóre motmun noó de o hotágan tuñí yián fúni loi cúndor gorí. Tuñí foóila cúrot 7 minit yiánot kilifot hoiyó de, añára kemor mazé manúic cuni cuni dóriyum, ducmon ókkol, Mohibullah sábore maijjé de ítara kintu dógoi zogói. Tuáñra totali basi nofaribá. No? Tuáñra kemor bútottún zendilla zoldi faro, zendilla zoldi faro, héndilla gorí neri zogói. Kemor Yá, e manúic hín zodi dógoi zogói en hoi tuñí duñra di félaiyó de óile, ar manúic híinoré, híin notákile kemor mazé tuñí oparecon hálla goródde, hotá yián hoitó saidde, híin tá am manúic bái. Ar ducmonoré tuñí foóila duñra di félaiyó de noni. Añára kemottú cuni cuni dóriyum, tuáñra kemottú dógoi zogói en hoi tuñí duñra di félaiyó de noni, kilif yián ma tuñí lothai nofúnor niki? Tóile ítararé duñra diyó de óile, hodún Nahid ziín ottór mousum manúic asé, híinoré ké duñrai duñrai dóra forer bái tuáñtti, híinolla ké frecár diya forer. Ducmon Mohibullah sábore ziín mane maijjé híinoré ena dóron accíl dé. Híinolla ena gorón accíl, tuñí híin age háthai diyó, híyan loiyóre añára baza de. Yían hoitó saidde añára tuáñre. Ebbe yían hoilam bóli tuáñtte manúic di feça forer né? Ene? Manúic di feça forer né? Zulum hoçé goillám bái? Ar tuáñr loi biyaddofi gorí hotá óde no hoilam. Hotá te hé dur bana. Criticize gorí reng hoddé. Tóile dusára hotá deki tuñí yían golot, tuáñtti golot no né. Manúic hín duñra di félaiyó, am maincóre dóra bor. Dóredde manúic híine boddac gorí nofarér, boddac gorí nofarér, manúic dóredde, tuñí hoódde ki manúic híin yaba besoinna, game ola, racen hári loinna, ene, arsa goróinna, manúic maroinna, híinoré dóredde en hoór. Tuñí te híin age bái, ducmon hoiyóre tuñí te híin age dura di félaiyó. Híin eçé hoçé faiba tuñí ar? Híin age tuáñr hóbor faiyóre ítara dái ói dinoni. Ói, ya, tuáñr hotá híinottú añára aró kissú not goijjí dé. Héçe zudi uur goille, sorkare zudi uur gore, duñra duñri manúic zon dóre, more, omuk somuk gore, ya, 80,000 loi zaibolla UN loi ettefak óiye, hoçé 22 soror mazé. Mani tuáñr antaza, uitarare yó, uitarare sáçai di félaiyó, iínoré dóriyoré morot fuain ziyólot zoggói, maiyafuain ziín asé iínoré 22 sorot loi zoggói. Zaáte bordaror manúic no tók, bordarottú manúic alok ói zoggói. Tuáñr antaz, yían buzá zaddiya. Kiyólla, tuñí ducmonoré age duñrai doódde óile, ducmonoré age duñrai doódde óile, héçe uore zaiyóre zudi tuñí asé de híinoré, morot fuainnínoré dóri félabódde óile, ducmon buli hoi hoi uitararé duñrai di félaibo, ducmonnín cóñço ginoré de asé dóri féla, dóri félor, maiyafuain táibo de inoré Bangla sorkare 80,000 femili furaiyóre 22 sorot nibói, ettefak óiye. Tóile tuáñr motolob ki, bordarottú manúic Bormar loiyóre dháka dhaikká manúic ziín asé, iín alga gorí félon. Bormar loiyóre bordarot zin manúic asé, manúic iínoré yíantu alok gorí felon. Héndilla ekkán cis tuáñre héçe bútottú buzá za. Añára tó fura tuáñre no hoitó. Tuñí ín goródde, ín tuáñr zoriya ham ín híkka híkka óiyoré zadde, yían añára tuáñre dahái di de. Añárattú bái, tuáñr zen decóitta, añáro decóitta. Tuáñr zen zendilla, añáraró endilla. Héçe de honó honókiyór forok nái. Beggúnor ekku dilla. Tuñí loralorir mazé manúic híndu faren hoidde, añár hotá óilde ki ducmon katir 1 lak dóro goi, honó forok no forer. Toi tuñí hoódde ki éçe fañssán question or mazé éçe hoóde yaba biyare asé né nái? Accá, héçe mafia gang ola asé né nái? Héçe ration card or sagori, ration or thiañ ín soilfat kini loi féladde, ín maincóttu bala zuri loi féla né no féla, taráre ARSA besa forer. Mane, aró thiañ foicá fiçiyóre thiañ hárilor, maincóttu sanda gorér, manúic marer, ín asé né nái? Ó bodda, héçe uggúa sorkar asé de no ni? Tuñí niki? Héçe uggúa sorkar nái? Gúñça duniyaiye añáráre 70 bosór lóta Bangale sára dedde, 1 bosór 2 bosór no. Bangal zettót azad óiye, hé ottór lóta eke eke hoekbar Bangalor mazé refugee óiye de manúic ín duk faileyó tarár hañsé aá foré. Tarár sorkar asé de, tará ín beggún buzér de, hítara sorkare no dekér. Manúic dórer né, manúic marer né, manúic eén gorér né, manúic oón gorér né, manúic eén gorér de, ín dekér de no né, ér sorkar uggúa asé de no né, héçe tuñí ki eén hoitó saidde? Héçe uggúa sorkar asé. Tuñí kiyá héçe sorkar íbar fisótti kiyá tuñí hínde sorkare ena goríbo bái? E decór sorkare ítara yaba bese né, manúic marer né, ration hárilor né, kiyá international zedún community asé, éçe endilla focus goijjá. Fóñti. Tuñí yó hoi faro de tura bohút. Tuñí zettór mazé filot duñrot no táibo niya, becar hom eri tuáñttú yó táibo. Focus goijjá, beci light héçe uore. Kemor uore 10 lak manúic, 15 lak manúic. Tóile héçe special force asé Bangladecor. Héçe police force asé, RAB force, hoto dóilla force asé. Ítara mara foredde, ítara mari féler, dóra foredde, ítara dóri féler, salan diya foredde, ítara salan di féler, ziyán gora forer yían gorí féler. Óine? Toi héçe uore tuñí uggúa kiyá hoidde? Yíanor motolob fán saidde. Tuñí de zam mari ore añçúro teñrai felor, yíanor motolob fán saidde. Target hoçé tuáñr? Uggúa sorkaror uottí de tuñí uggúa nagarani gorór, híba tuáñr target hoçé yían? Tuáñr target Min Aung Hlaing e untí duraiyé, manúic ín border gúrat táikke, añárattú uggúa antaza lagedde. Untí clearance operation goijjé border gúrat táikke. Toi border gúrar mazé yó tuñí agottú hóbor diyóre ducmon ín durai di félaiyó, ikká ikká hodo manúic luwai zagói, tuñí uggúa clearance operation gorór. Kiyá tuñí nize baze hoór héçe, kemp nafak óiye fak gorí félaiyum. Kemp nafak óiye hoódde tuñí, ó bazire. Insha Allahu taala añára kemore fak goijjum. Gorí hoór bái, tuñí uggúa óre lillar agat tákodde manúic, héddur durutte eçé. Añárar doktor sáfe homan honó batti mari soónni. Kemp nafak óiye, kemore fak gorí féla foribó, en hoódde. Toi fak gorí félaile tuñí uggúa clearance operation gorór, dahaittún gundagín lorai diyóre am manúic ín dórór. Hítararé dóijja óile Bangla sorkare 80 házar ma family óre loi zaibó, hoddin beçi aindin sangin beggún loi zaibó goi, border gura hálka ói zaibó goi. Ar maincé zaibar nam loile yó zaigói no faribó. Ar deki héçe Bormar honókkan anokcá goríbar, Mogoró honókkan anokcá goríbar surot no táibo. E hatgana óile óre túra bohótte ya e hatgana maramari dóradóri atikki utikki óile óto. E héndilla uddá surot no táibo diya. Tuáñr question or juab héndilla ya. Yían goittó sóor né honó, ikká añára yó uggúa báfi saidde re héndilla honó ónne. Min Aung Hlaing e óre goijjé, tuñí eçé gorór. Kintu búçor gúre óre giyó goi, kintu eçé gorór. Arekkán ciz, tuñí dusára arekkán clip neela diyó ya. Arekkán clip neela diyó de yían ki yían hoilé, hóde ARSA ókkol ya hóde Bormát faraiyói. Decóitta ókkol ítararé dekíle sorkaroré lagai do. Héndilla Bormar bútore yó añára héndilla goi táki faijjum, insha Allah. Ehón de bana kemor mazé no, ítara Borma goillé goi. Ehón itará Borma goille goi, kemottu niyeliyóre, héçiyar hálot ki óibo? Etolla añí hás gorí añárar zenne ki bái boin ókkol asé, Bormar bútore Mondu Busidongor mazé meherbani gorí tuáñra yó e thaimor mazé, e de asé hás gorí húciyar ói zogói, e de asé itarar de asé batilor mukabela gorí falla buliyóre. E no? Tarár gá tará zodi se ham gorér buli hoilé honó ekkán mosala nái, lekin tará zodi tuáñrare zulum gorér buli hoilé aiyóre, tiañ tulér, tuáñrar de asé insáf gorér buli hoilé, hás gorí, no, honikka tarár insáfore no maniba. Honikka tarár insáfore no maniba, honikka tarár insáf no diba. No, kanun asé, añárattún kanun insáf goríbo, ar noóile añárar de asé, mohollar mazé zenne ki insáf asé, tará insáf goríbo. Honó hálotor mazé, e de asé, ARSA hoódde itarar átor mazé tuáñra insáf no diba. Tarár átor mazé insáf dile motto tuáñrar de asé, tará ki goríbo? E de asé, óde, gale boi zaibo tuáñrar uore, e de tuáñrar decor mazé loi aibo. Etolla tarár hañsé honó ekká insáf loiyóre no zaiba Allar waste, no? Añí tamam de asé Mondu Busidongor maincóre hoóir, hás gorí, giya itará goli aiccé, Mondu Busidong Rasidongor manúic ókkol, itará goli aiccé, meherbani gorí de asé ya, onora báfi saiyó, tuáñrare aiyóre motto de asé, zinne ki eçé goijjé eçé gorí no fare fán. Toi honó ekkán góror mazé zodi tará dhahañti goittó aiccé, aile faijja thiya uzor diba, faijja thiyare de asé dola gorí félaiba. Ar tuáñra taráre bisar noiddo. Tuáñra eçé bisar goittó gele tuáñra háñdai uzor diyó, hókumot dhaikkó. Sorkar dhaikkó, sorkar asé, bisar goríbo. Tuáñr uddá baijja ere duñraiyé bái. Tuñí hoódde no né? Tuáñr uddá baijja ere duñraiyé. Tuñí koumoré acá dódde sorkare bisar goríbo en hoór. Bisar goittó buliyóre. Taraingor mazé edún manúic ekkuare búk mari mari félai bisar hó goijjé dé. Soó sai. Goijjé né? Tuáñr target hoçé yián hoitó saidde. Taraingor mazé ekkuare búk mari Eprilor 3 talak en hoilde manúic uggúa íba ziañta asé eçé. Eprilor 3 tarikká maijjil de, búk maijjil de, manúic bunda bunda siri siri gil goi bunda bunda dase feñçai feñçai aní aní gañra foijjé. Toi manúic uggúa hoódde riport lorar, hoódde ho tarikká, hoódde Eprilor 3 talak en hoil. Yián furafuri beggúnottú yad táibo, bura uggúa manúic. Toi seddik, hé thaim híbar mazé bisar tuáñr yián hoçé gil, tuñí de ya maincóre hoódde ki itaráre bisar noiddo. Ya ARSA ekule faraiyé goi, tuáñr target hoçé saidde. ARSA hoódde ekule faraiyé goi, tuáñra saiyó, taráre bát faní diba, tuáñra eçé aile tuáñra uzor diyó, hókumot dhaikkó, tuáñra taráre tuthule sáñt nodiyó, tará iín tará goillé gorók goi, ar zodi tuáñrar ikká aiyér dóile tuáñra taráre sáñt nodiyó, bát faní noiddo, ar tuáñra taráre bisar noiddo, tuáñra bisar nodilé, tuáñrar bisar hókumote goríbo. Tuáñr bisar foijjonto hókumote no goré bái, hókumote tuáñr uddá baijja loraiyé en hoór. Tuñí hoódde ki añáre dóitto sail, añí dáiyoré agi goi di. Dáiyoré aílla gorá enguriyóre zaa foré de. Ekká hotá de ki enguri zaa foré de. Hénguri nogilé yián maincé biccác nogoré ba. Yián nogilé maincé biccác nogoré. Zaibar cót tuáñre duwá uggúa guliyó maribó. Iín héilla zedún manúic oinno mikká cénge cénge ma nodekíla né. Kempenir mazé, kempenir mazé éilla éilla diyan ekkán Bormar mazé itihas óiye de yó asé. Nebañor zobanar mazé ekkubare ítara dec bekkún naló gilgói. Hókumot bañdí tará gín tará besá gorí eskul kolej bañdí naló gilgói. Íte ekkuare intu thuor boniyoré zai. Hítarar fura detail beggún atai loi. Mane thuor boni zai. Detail beggún atai loi. Loi ítara thuororé de beci mane. Cúrut ekkán hotá hoilam de, tuáñra éilla norom holiza noraikko, zaré fa taré dil dil holiza yián haçi hábaiyóre, tuáñrattú forottú de duk fa foré en hoiyé de. Thuor de itarar hoilla haçi hábai felaiyé. Thuoijja duwa, mas só mas táki, taráre dui fat, tin fat gorí di. Tará, tará maramari di, fúçafuçi diyóre, itassí gorí aigiyói. Baade intu Bormar militariye zaiyóre mara cúru fore tará saádde, ó ma, íte duiteyé. Añára gín añára mari fúrai felailám de. Íte duiteyé. Hotá buzón. Toi íte zaibar cómot ítare dui uggúa guli tuliyó maribó. Zeilla tuñí zo, tuáñró dui uggúa maribó, loraibó. Héilla gorá foré de. Añára honó tuáñr híin loi, uin loi honó, tuñí age goijjó, bálai goijjó, burai goijjó, híin loi honó giya de no. Ehón Mohibullah sáb zeéñtte moijjé, yá héeñtte ekkán tuáñr 14 minit kilip, 7 minit hotá sekenna kilip asé. Híyan tulóta tuáñr ikká loiyóre añára giya de. Yar age yó tuñí Amerika zai eto dóilla gorór, eén gorór, héen gorór, híin loi añára yó híin loi uddá bazá no. Híin uddá zeén goríba gorógoi. Ehón ziín gorór híin loi añára tokolifot de. Aam manúic duk far. Duk faile héçe na añár bái, boin, farailla, arailla. Kiyé no? Decóitta manúic duk fadde. Kiyá? Siloi súmmaille kér fuçe, kér óile dóre en hoddé none. Tuñí ducmon age háthai felaiyó dóile, héçe zudi aró fulic lagai diyó, eén goijjó, eén goijjó dóile, íin goijjó de hínor mazé aam manúic duk fadde yíanolla tuáñre hátgana hotá hoóilam de. Tuñí hínolla manúic di feçaila de. Ya, tuñí no hoilé ki manúic aitó né? Tuñí hoiyó de manúic aiccé. Ar eçe manúic iíne uggúa báiyor hotá bicí mane. Te ítara duanot aiyére uán yián kessú goittó, ór goittó, duanot ai. Bái uaiyé, hoódde duanot zaika ór goittá goi, seder beder goittá goi. Yíñot dhaki aní, taré yíñot dhaki, tuáñrattú ki hoó foredde ín hoó, óre óile manúic añcibó. Aiccé de ítarattú hoddúr pawar soó na. Toi e bái bálla gorí no fare, bái uaiyé yián hoitó saádde re, hoódde aññí goittó no di de, bálai goijjí de, en hoódde re. Íba zudi no osito, manúic iíne duanot zaiyére bicí kessú goittó. Íba hoódde ki mui bálai goijjóm de. Jazakallah khair. Ze ziyán goijjé yían, zeddúr óiye eddúr, tuáñr maincé ziín goijjé ín, híkka no zair. Allaye rahámot goillé bonda kiccú gorí no fare. Añára Jafor Arkani sáb bálai goijjé koum tíyare. Duniyaittú fúrai giyé koum tíyaye hañdedde, perecani gorédde, subhánallah. Allaye rahámot gorók. Ene, toi yían buzáito saidde tuáñr fañssán question ziín asé, tuáñr target hoçé en hoiddé, tuáñr target ARSAr uore, kemp sák goré de héçe no. Tuáñr target hoçé ARSAr uore. ARSAye, tuñí ARSA céc goró. ARSA céc hozone goittó sar yían soó. Yían buzí fara foribó. ARSA Moge céc goittó sar. Bormaye céc goittó sar. Hozon? Mog Borma duizon. Ar baki Ruáingga, Ruáinggare hono céc goittó no sar. Duwóggo manúic, ya 100 zon manúic, 1000 manúic, 1 lak manúic ók, híine uldha hoódde, ítara yó sistemor uldha de no, hoóggo maincór uldha de. Hoóggo maincór uldha mani hondilla yían buzí soó tuñí. Guñça ARSAr uldha de no. Hoóggo maincór uldha de. Kiyá? ARSA hoódde héndilla part héçe laibó, híba fana ói gelé goi ar uggúa uçíyore ham yían gorá foribó, noóile koumoré fúra felaibó de ín beggúne zane. Beggúne ham yían loi ettefak bái. Bekkúne ham yían loi ettefak. Honnán loi? Héçe koum añárar Rohingya military táa foribó. Nam ibá no táile ar uggúa táa foribó. Tuñí muláng fúra felaitó soódde yían hóraf ódde. Tuáñr target mulángor uzu kiyá en hoiddé. Tuáñr endilla kiyá gorór yían báfidde. Zeduggún maincé gorér, honnín, añáre eçe manúic di feçáiyo, hítaró age part hínot accíl de manúic hín. Añáre eçe ziín di feçáiyo, tuñí di feçáiyo de, híno part hínot accíl de age manúic hín. Óite fare bout zone modot ó goijjé de táibo. Toi ítara, ítarar uldha de niki no? Kissú maincór uldha de, kissú torikar uldha de, lekin manúic ítara yó saádde, hoçé héçe manúic táa foribó, endilla uggúa añáráttu manúic lager. Manúic ziíne añár eçe aiccé, hítaró age héçe aiccíl bec ar hom, kissú kissú óile aiccíl, bicí issá aiccíl. Hí manúic híin ó ítarar uldha héndilla de no, ARSAr uldha héndilla de no. Tuñí zeddúr gorór héddur de no, hoddúr hoói faro né? Yá ítarar noóile duwá diyan ekkán sistem loi bec hom óiye, yá noóile dui sairgán hotá loi bec hom óiye. Yá ítara goittó saádde yían ítarar héndilla no, ítara eddúilla gorér, ítara eddúilla hoór, héndilla hátgana bec hom óiye de, lekin bekkúne saádde ki héndilla manúic hodún héçe laibó. Héndilla saádde. Héndilla manúic, hí añárar koumottú oinno dóilla tók, e namot tók, oinno namot tók, hé namot tók, beggúne saádde héçe héndilla manúic laibó, noóile añáráttu honó thái noóibo. Bekkúne héndilla saár bái. Tuáñr saáka héndilla hóraf en hoiddé. Tuáñr saáka tuñí Miyong Lainge zendilla saiyé héndilla ka soór en hoitó saidde. Añára tuáñre, tuáñr ki tuáñtte hóraf ladde. Kiyá? Ekkana buzót bec kom ódde eriya. Añára tuñí zoódde híkka ekka muúnti kessú zai buzíbolla buli saidde añára yó ekkana gorí. Tóile tuáñr saá ki endilla hóraf óiye en hoitó saidde. Mane ki tuáñr saár mazé tuñí nozor doódde íbar mazé Min Aung Hlaingor nozorottú íbar ekka hóraf óiye. Ítararé ekkuare duniyaittú háñzai felaité ká soó tuñí en hoiddé. Ítarar fúñti fúñti Ruáingga koumor uddá ká duniyaittú háñzai felaibálla soór. Foóila cúrot tuáñttú target tarar uore óiye. Óine? Mohibullah sáb entekal óiye dé, ze maijjé, Allaye hítare sáñza douk. Allaye hítar uore azab douk. Añára yían loiyóre ki no, yíanor mazé añára honókkan trouble nái. Hítar kateloré, Mohibullah sábor kateloré dóra foribó de yíanor mazé fakka. Toi ekkán cis roiyé. Ki? Híbar kateloré dóri foribó de híkkan ó target tuáñr. Katel ó agottú hóbor di nelai félaiyó. Kemottí. Aam manúic ínor uore tuñí zam mari foijjó goi, zendilla Min Aung Hlainge, de asé 25 August 2017 mazé de asé guñça Arkanor uore, Uttor Dhákor uore guñça zam mari foijjé. Zaré ziyót fai yót maijjé, ziyót fai yót ziyól diyé, zeén mone héen goijjé, héndilla zeén goijjé, tuñí héndilla zam mari fori giyó goi, ó ducmon ínore age lorai di félaiyó. Tuáñr nozor héndilla ka óiye. Accá, ene. Yá, ó yíanor motolob ki? Tuñí soódde ki uitararé maron. Mulang íba fúrai felon, íba fúrai felailé tuáñr azzú moribó, éilla mikká. Tui íba fúrai felar dóile fúrai feló goi, éilla eriya tuáñra. Tóile ítara hoódde ki yar ekkán kilibot diyó dé, ítara hoódde bar mikká, uikká zargói, okule faraiyó, tuáñra ítararé bát noddó, faní noddó, ítarar uikká nosaiyó, ítarar bisar noddó, ítara ailé sorkar dhaikkó, tuáñrattú ítarar bisar noddó, tuáñra sorkaror bisar dó, tuáñrar bisar goríbo. Ei sorkare bái tuáñr uddá lorai en hoór. Har uore etebar goró, 2017, 1970 lóti, 50 lóti, mane alattúl guñça koum íbaré alattúl dóngco ói aiyér dé bisar íba hoçé gil ba aiyé sulat. Bisar híba aiyé sulat hoçé gil. Aijja tuñí ítara ekule faraiyé hoóde ítararé bisar noddó, bát noddó, faní noddó, eén goijjó, eén goijjó hoóde guzor diyó, sorkaroré lagai diyó, eén goijjó. Étalla hoóide ki tuáñr target hoçé hoi faro né, hítararé fúrai felon. Kem nafagóiye en hoódde, tuñí kessú goijjíla né hí kemor mazé? Hotó dinot gila kemot, ki goijjíla de? Nafaikká óiye. Kemoré fak gorá foribó en hoódde yá, tuñí kessú goijjíla né? Nógoró dóile Allar pak zobin, duniyar zobin yían pak. Mane, tuñí etó zaga yíanoré keéngorí nafak óiye en hoilá bái, 36 kem. Añárar hotá ér bútore. Nafak óiye sák gorá foribó en hoi, e kultí iínoré sák gorí felor. Zeéne teéne buzá zadde, tuáñr alamotor mazé ARSA nissú nabut ói zoggói, border gurattí manúic algói ói zoggói. Arekka zaa no foré fán. Border gurattí manúic algói ói zoggói, ikka ar farailé dóñk dóñk dibo, uitará ekkuare cántir sáñte asé de ín. Hé yíanolla añára dórforaidde ki, cis yían buzíbolla, beggúnoré yían buzáibolla saidde. Acá gorí tuñí añár questionoré buijjó. Tuñí ziín fusár goijjó ín hoiyé, aró baki hoibar táile hoódde añár ID lombor bekkúnlatte asé. Yá mone hoilé no, aññí tuáñlloi face to face hoiyúm, hoi faribá bodda, honó sual nái. Añár ID asé, tuñí añáre direct mariyóre hoó. Aññí yó tuáñre hoói. Héndilla hoi faribá. Netor uore aiyóre ezzon lezzon no fán, sual gorí. Héndilla óile hára sábadan óibo falla, aiyó na. Héndilla ó faribá. Ar Messenger ottú hoilé faribá, Skype ottú hoilé faribá. Aiyó, hotá hoó. Gailor sáñte, zuror sáñte no. Óite fare tuñí no buzó de náki mui no buzó, tuñí to buzíba. Tuñí uggúa international school ot ma fona foródde hísabe tuñí buzíba. Añára no buzí de añárar ekká buzdó na bái. Koum tiyare behétor faida óibo. Te héndilla eriya. Dua goríba de, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.